Gramatin, gramatin, ki nou kapav bwar koumsa pou kas inpe laflamasion, gard lapo zoli. Swiv video la, ale nou montre twa li, kouma nou fer li an detay. Bon, premie step, bien sinp, zot met delo bwi. Sa se safran ver, zot bizin koup li koumsa, mins, mins. Sa bout la pou finn ase. Bon, mo pran enn pil. Mo nek ena pou koup li koumsa. Wi, sa vites mo koupe la. Mo koup mari vit, mo fini gagn mo ase, e la, mins koumsa. Kouma mo delo inn koumans bwi, zot met zot safran ladan. Hanuman. Li gagne? Hanuman. Atann, gagn Hanuman. Ale, ale, ale. Get la, kouma li koumans bwi, la seki zot fer, zot bes zot four pou li pa splash, ok? E zot bes li enn tipe, vwala. Vwala, li pa pou splash, li pa traka. Vwala, ok? La, zot les li bwi enn 5 minit. Gete la, apre to 5 minit inn bwi. Wi, get so kouler mem inn sanze. La, zot kapav tengn zot gaz, zot kapav bwar. Get nou pou vid li la. Get so kouler. Wi. Bon, parski li inpe so, alor mo pou koup li ek delo. Wi. Dakor. Kouma zot trouve lematin, si zot fer enn? Mo apel li, li kouma dir nou bwi safran dan delo, nou bwar, li pou gard zot lapo bien zoli. Nimero 2, si zot ena linflamasion, zwin pe fer mal, adopte sa, dan plas zot bwar dite lapay, zot fer sa mem, zot kapav plant zot safran, la zot koupe, zot bwar. Mwa, sa 15 bann ane, mo bwar zis sa mem gramatin, dite, kafe, tire dan silabes, bwar zafer ki natirel, to mem to pe kone ki to pe bwar ladan, kouma li vinn sa kouler la. Alor, pi nou pe bwar bann lezot zafer koloran, nou mem nou pa kone ki nou pe met dan lekor. Mo espere sa ti tips la finn ed twa, ki plas ki follow nou, mwa, Special Danish le Grand Goût. Bye bye. Ciao.